deci limba italiană, și vreau să vă citesc poezia pe care știu că toți o știți, în limba ta, care ați învățat-o și în clasele mai mici și o cunoașteți. Nella stessa lingua tutto il mondo piange, nella stessa lingua tutta la terra ride, ma solo nella tua lingua il dolore puoi consolarlo e la gioia puoi mutarla in canto. Nella tua lingua ti manca tua madre, e il vino è più vino, e il pranzo è più pranzo, e solo nella tua lingua puoi ridere da solo, e solo nella tua lingua puoi smettere di piangere, e quando non puoi ni piangere ni ridere, quando non puoi consolarti e neanche cantare, con la tua terra, con il tuo cielo di fronte, allora tu taci proprio nella tua lingua. Deci este versiunea acestei poezii în limba italiană.